Tempu ku e promé hende ku konosementu a aparesé riba planeta Tera, mi te. Fo'i e tempu ei m'a penetrá drenta den bo DNA, okupá bo wesunan, bo sesunan. Mi por, pero mi no ke. Mihó mi keda kaminda mi ta. Mi ta bo fiel kompañero di bida fo'i nasementu te dia bo baha pa sawaka. Mi por, pero mi no ke. Mihó mi keda kaminda mi ta. Mi tin bo kompletamente den mi kara. P'esei bo no ta tuma inisiativa. Bo ta sumiso, mansu, kobarde i dependiente ke tu bai ku kadena na bo mente. Wak, si mi maki bon, no? Ta hopi mas fásil, no? Hopi mas konfortabel pa otro hende kuida mi. Na lugar di mi mes cuida mi mes. Sí. Bo tin miedu di trece bo sinceramente bo opinion dilanti pa e otro miedosonan no haci chercha di bo, critica bo, exclui bo. Ta mi ta pone cu bo tin mascarada bisti pa hende no sa ta ken bo ta realmente. Ma mi por, pero mi no ke. Pa mihó mi keda kaminda mi ta. Pa ora mi papia ku sinseridat, duna mi opinion kla i raspá, kompartí un sekreto, nan ta yama mi loko. Nèt esun ku mi a pone mi konfiansa den dje, ta nèt esun ku ta papia tras mi lomba. Basha abou i traishoná mi. P'esei mi ta sera mi boka i mi no ta tribi sali dilanti. Ta asina so mi por biba trankil i konfortabel sin problema ku ningun hende. Wak! Ta mas fásil, mas konfortabel no pa otro hende kuida mi na lugar di mes kuida mi mes. Ta mi ta kousa di e echo ku bo ta keda chambuká sin por desaroyá, avansá, progresá. Ah, mi di, no ta mi so tin problema ku krisis ekonómiko, e ta un problema mundial. Rònt mundu, mi tene ki wak. Ey, rònt mundu no hende ta lucha no pa tene nan kabes riba awa. Bo tin kurashi di lanta para riba bo mes pianan, tuma rienda di bo bida. Rienda di bo nashon den bo mes man. Wak, mi tin ku konformá mi mes, no? Ku, ya, ku ainda no ta e tempu pa kambio. Pa, aunke e kos ta así, wara, wara, pa mi pensa ku bo si. Pa kambio ta kosta sakrifisio, anto kambio ta hopi doloroso. No, yu, laga oro ta para, anto laga doló pa otro hende. Hiba pa mi forsa tsunamiko pa bolbe drenta kouchi boulo, bai den baul, konsultá ku eksperto, kurandero, Google, pa bo koba saka argumento kaduko pa no otro hende, sino bo mes trapa mata e elemento di mas esensial di bo identidat ku ta bo idioma materno, papiamentu. Tende su nomber so kaba. Papiamentu. Djis un papiamentu, un pocha pocha, un aros bruá. E no ni kaba drenta skol avansá, ku awor ata mi mes ke sak'é afó. Kai na rudia i sigui adorá idioma stranhero. Laga nos ta franco, laga nos ta franco. Laga nos ta franco pasobra nos cultuurpeil no ta echt bezig ta zaken af. Bo, bo científiconan, dokternan renombrá, a fabriká tur sorto di remedio pa kaba ku mi, di yerba, inyekshon di kortisol, valerian, te na terapia sikológiko, pero sin ningun resultado. Mi tin bo kompletamente dominá. Miedu, bo tin rason. Bo ta fuerte, poderoso, pero no todopoderoso. Tin un kombinashon di remedi, un kombi ku bo tin miedu, pániko di dje. No, no, no Garol, bo sa bon ki mi ke men. Amor i balor propio. Stima bo mes i kere den bo mes. Ki dia mi por kibra kadena ku tin ku ta klea mi mente i pone mi kere ku tin mi tin ku mi tin ku konformá mi mes i ku ta asina e kosnan ta? Pasobra mi tin ku lucha i hasi esfuerso pa kos ta manera kos mester ta. Amor i balor propio e úniko remedi pa derotá miedu. Amor, balor i esfuerso propio. E, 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 e úniko arma pa derotá konformismo.